Tus tshuaj na nej cov. Los sib nraus ntawm wb ces wb thiaj tau tub ntxiv los mas. Phooj ntxawm, haus tau ces haus, haus tsis tau ces mam txhab mus tod, ntawm koj nyab wb lub, nyab wb lub. Wb muaj peb tug tub ib yam li txiv Kaub. Zoo siab koj hnub yug, thov kom koj ua nyob kaj siab. Tsis tau ces kuv tsuas twb xwb. Yog no twb yog kuv lo lus kuv tas no los mas. Txiv Kaub lub los tag nrho no, txiv Tswb lub los tag nrho no li. Nyob tau txais koj hmoov lwm zaus yog koj li. Kuv lub yuav los sai no. Koj lub peb yuav mus lawm qhov. Koj plig tub nej mas yuav tau, kuv lam has tsis lam sib tshwv ces me kab tub los rau yus tiag os, koj lam sib tshwv lawm. Rau qhov yus tau kab tub. Kuv pom koj haus cawv ntag no koj haus puas tsawg lub li. Kuv twb haus sib nraus, ob lub cawv sib nraus. Ntias qab los mus rau tom ntawm tsib ces mam los lawm. Li me ntsis xwb. Lub no yog tswb thiab nyab. Lub cawv los txog no. Lub cawv raws rooj mas tswb nkawd lub cawv raws rooj ho wb mas lub cawv. Peb txhua leej txhua tus. Neb lub los txog no tas ib nyuag ncho. Tswb lawv lub txog no ncho. Yus tus hlub pab xwb mas. Kuv tsuas haus tau li no xwb. Yus tus hlub pab xwb mas. Txiv pab kuv haus kuv no. Ua li cas thaij koj tau xwb. Koj muab peb qaug no ces ib pliag peb mus tau. Qhov no. Peb tso ntws no koj hais pem puav tes, ntws tus hu no koj hais pem puav tes los. Everybody. Kuv mam nrhiav hauv no. Kuv mam nrhiav hauv no muaj mas. Peb yog Hmoob ces peb hu Hmoob tej. Hauv no twb muaj cov pheej. Kuv mam search. Tso tsis tso los peb hu xwb mas. Peb mam hais lus Hmoob xwb mas. Hu lus Hmoob ntej, peb yog Hmoob. Hais tias zoo siab hnub yug rau koj xwb mas, li suab ntawd xwb mas. Hu no koj cov radar puas tshuav na? Tshuav da muab poom kuv saib kuv puas poom thib ob. Tsuag na, tsuag na, Kaub wb ib leeg twb ob poom lawm. Poom thib ob xwb. Kuv twb haus tas ib poom no, kuv haus nej cov shot ob qho. Twb muaj zaj no ne. Peb hu xwb, yog original. Thiaj li nim no los ntawm yus siab los tiag tiag. Nej txhij los, nej txhij peb mam hu, kuv mam pib peb hu. Thaij tam sim no mas. One, two, three, four, five, six. Nyuam qhuav 5 xyoo xwb. Nyuam qhuav 6 xyoo xwb, 6 xyoo xwb. Ib tug candle no pes tsawg, tus stand for pes tsawg xyoo nyob hauv? It just came like that. Nyuam qhuav 6 xyoo xwb. 2015 xwb. 2015. Ib tug sawv tsis 5 xyoos los mas, hab hu xam xis na. 30 xyoo. Ib tug 5 xyoos ces rau tus ces 30 xyoo. 5 xyoo, 10 xyoo. Ntawm no koj mus 30 xyoo lawm ntag. 25, 30. Tseem yuav muaj xwb. Nyuam qhuav 2015 xwb os. Muaj ntej tsis tau nyiag ib ze kawg thiab mas. Saib puas tau, saib puas tau candle. Ntais ne. Peb cov no tsis tsim txiaj. Peb tsis muaj laij los. Ua cas peb twb tshuab puas tau candle no tsis nyob qab npaj laij na, tsis nyob qab npaj laij yog tias nej twb tshuab. Koj pretend koj lam tshuab xwb mas peb hu nkaus tas. Peb hu nkauj tas ces, peb hu nkauj tas lawm ces make your wish, okay. Tsis muaj lawm ces kawg tsis li tshuab vim tau laij no. Los wish lub siab no. Rau qhov wish lub siab xwb peb hu nkauj tas. Npaj nej tsis nco npaj. Kho cawv ne. Nej ho twb npaj nej ho tsis npaj. Tsis muaj. Muab dim na. Cawv na. Muab dim na os. Poom ntawd tsis poom ntawd mas ib chim os, ib kab poom hau ho. No ne. Peb yuav tuaj yuav zoo siab rau niam dab laug Kaub na hnub no. Ok, peb sawv daws hu nkauj na, peb hu zaj Hmoob tas zaj Amelikas na, ok. Peb yog Hmoob ne, peb hais lus Hmoob. Ib yam zoo siab hnub yug rau koj no xwb mas, ok, lub suab ntawd xwb mas, tib yam li Amelikas xwb. Ok, peb hu na. Hmoob ua ntej. Ib yam lus Hmoob xwb, lub suab ntawd xwb mas. Ok, peb hu kiag. Zoo siab hnub yug rau koj. No, follow me. Hais tib yam mas. Lub suab li Amelikas sab xwb, ok. Ib Tooj tas peb mam rehearsal. Ib Tooj hais tas peb mam rehearsal. Peb xyaum xwb mas yog, peb xyaum xwb. Zoo siab hnub yug rau koj. Zoo siab hnub yug rau koj. Zoo siab hnub yug rau niam Kaub. Zoo siab hnub yug rau koj. Ok, English, ok. Meskas tas koj mam li make a wish. Peb xyaum xwb, ok. Meskas, peb sawv daws Meskas li yog. Ok, Meskas yog ntawd. Peb sawv daws paub lus Meskas li. Hais Meskas rau lawm, peb tau taub lawm yog. Ok, thaum twg txog qhov ntawd ces hais txog niam Kaub lawm na, ok, niam Kaub lawm xwb ces haum na. Rov qab hu Hmoob ua ke los? Hu ua ke na. Zoo siab hnub yug rau koj. Zoo siab hnub yug rau koj. Zoo siab hnub yug rau niam Kaub. Zoo siab hnub yug rau koj. Ok. English, English, English. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to niam Kaub. Happy birthday to you. Make your wish. Zoo siab hnub yug rau koj niam dab laug. Kuv poom kuv tas tsis tias tsis qab na. Nej ib sij hais koj niam ces nej ib sij tau pheej. Qeeb zog lawm tsis xob xaiv li cas. Peb kawg ua li no thiab as. Tam sim no tsis tau ua ib sim peb mus tom npog. Yog tias tsis tshais kuv twb kam nqa peb lub twb tuaj tias tshais rau peb no. Txiav me me xwb mas ib chim peb nqa the rest. No yog birthday no na. No yog birthday a. Koj mas yog wedding os. Li ntawd thiaj haib ntag. Ua dawm tuaj kiag xwb tom nej. Tsis noj los tso no, ib qho noj tau cas noj rau qhov tsis noj ces ua cas na, tsis noj ces lub niag khej no, ces lub niag khej no, lub niag khej no ces ua tseg xwb mas. Thaum kuv mus ces lawv tsis muaj, thiab kuv mus ib nyuag li zog ces kuv order tsis tau. Tsis noj ces tsis noj li, ib leeg noj ib pais no. Thaij style thiab ntev ua ke mas txawm tsis tau. Tsis li ntawd ces Wb mam share xwb. Tau mas. Pub ib diav ntawm aub na. Pub ib diav, pub ib diav ntawm aub na. Thaij na, thaij na, nej cov Hmoob Coob na. Kuv yog nej ib txwm, kuv twb tsis tau hnov li hais rau kuv, kuv yuav teb cas. Ok, ua no na, thov txim sawv daws na, yog tias li cas los cas lub pees li lus Nplog hais, tau li cas los sawv daws zam txim na. Hnub no na, koj niam no yog zoo siab koj lub hnub yug na ces txhais tau li cas los txhais tau tias qhov no ib los kuv lub siab lub ntsws os. Qab zib tas tas li os. Qab zib tshaj li os no lub cake no. Nej mas yog twb tsim nyog nej qhib kiag lub nplhaib ntawd meem rau peb. Yog niam tij Xyooj tseem tsis muaj li no los lub siab lub ntsws yeej muab lawm na mas, niam cas pheej yuav muab. Peb twb tsis yog lawv tus hlub yom. Lawv mas lawv niam tus hlub, tus hlub no xwb ho. Peb tsis yog lawv tus hlub. Peb mas ntshaw kom txog ib qho tsis muaj diav rau kuv ne. Cov niag koj hais kom koj noj qhib teb, ob tug txiv tseem thaj xab mais tshaj wb twb tsis tau lub qhov qhib pho. Tsis lawv qhov qhib pho los lawv twb tsis hais tias tus hlub no rau lwm tus ne ntxawm kwv. Ua cas hnub no peb tuaj npau tes rau koj ntxawm ib cas tag ces tsis muaj ntxiv os. Peb los ze kawg li. Peb yuav muaj hais li cas mas, be honest, peb yog adapt kawg lawm mas nej txhob tu siab thiab. Peb kuj tsis yog cov yug teb chaws no thiab, peb yog cov niam txiv tuaj loj teb chaws no, tab sis peb yog adapt kawg lawm thiab mas na. Ces peb ua tsis tau nej lub siab los nej zam txim thiab. Nws txawm hais ces nws hais thiab mas. Yog lub tub txhais tsis txhais lub toj no txhais lub tsis tau. Peb tuaj ntawm tsis Mirror Lake, peb tuaj celebrate niam tij lub birthday, niam tij Kaub na. Tam sim no 3 moos twb txog 4 moos. Lub yam peb mus caij npaij mos, tus nplej tsuj tas tus thawb, thawb tas zog na os. Excuse me. Qab kawg. Ib pliag mej ua tas os, ua tas noj tas tsis cai ces tsis muab rau seem teej khaws mus cia xwb les. Noj kev cai xwb, yog tias yog nyob tom tsev muab tso tub yees, tiam sis twb tsis nyob tom tsev. Noj tas ces muab seem teej khaws. Yog koj twb muaj mango no yom. Thaij tag nrho peb cov poj niam. Kuv lub mango no kuv yuav, mango no kuv yuav rau peb. Koj pick. Koj pick. Peb nyias tau tuav nyias poom na, thiaj li haib na. Ib xyoos koj laib me nkaus tsis tau na. Ib lub me nkaus qab kawg na. Kuv yuav ib xyoos, ib qho ua siab rau.